Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etsy'de satabileceğiniz bir dijital ürünü nasıl Canva'da tasarlayabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Bundan önce size birkaç şey göstermek istiyorum. Burada Etsy ile alakalı çok soru geliyor. Onun için göstermek istiyorum daha doğrusu. Ürün fikirleri veya önerileri, nasıl ürünleri tasarlayabilirsiniz ile ilgili bir gösterdiğim gibi bir oynatma listesi var. Oradan bakabilirsiniz ya da kanalımdan. Bu video bittikten sonra tabii ki bu video sonuna kadar izleyin ve aklınızda bir fikir oluşsun. Bittikten sonra gelip buradan bakabilirsiniz. Farklı ürün fikirleri için, farklı videolar için burada eğitim içerikleri hazırlıyorum. Bunlara göz atabilirsiniz. Abone olursanız ve like atarsanız da çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra hemen videoya geçiyorum. Şimdi hemen Etsy'ye geliyorum arkadaşlar. Etsy'de zaten bunların videosunu çekmiştim. Nasıl davetiye hazırlayabilirsiniz? Yani 246 liraya satılan bu davetiyeyi nasıl tasarlayabilirsiniz alakalı zaten benim bir videom var. Şurada gösterebilirsem. Evet, burada gördüğünüz gibi bunu da izleyerek bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu da mesela kaçtan 290'dan düşmüş 87 liraya şu an ama best star seller'lardan bir tanesi. Sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yine buraya kapatıyorum. Bunları tasarlayarak para kazanabilirsiniz. Şimdi ben size farklı bir tasarım yapacağım. Yani aslında bu benim satış sayfalarımda yoktu bu tarz tasarımlar ve yeni eklemek istiyorum. Ben de çok şey bilmiyorum. Sizlerle beraber öğrenip beraber tasarlamaya çalışacağız. Onun için bu video arkadaşlar çok uzun sürebilir. Hani beğenmezsem sürekli değiştirebilirim ya da video uzamaması için de kısa da kesebilirim. Bilmiyorum şu an. Bir plan yapmadım. Bir plan yaparak videolarımı çekmiyorum açıkçası. Buradan şimdi tişört tasarlamayı falan zaten biliyorsunuz. Peki biz ne tasarlayacağız bugün? Bu minimalist artlardan tasarlamak istiyorum. Bunu satış dükkanlarıma koymak istiyorum. Çünkü çok iyi satışları var. Ben de buradan kendime bir pay çıkartmak istiyorum. Siz de eğer benim gibi istiyorsanız doğru adressiniz. Yani çok bir şey bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şu tarz şeyler yani var. Biz de yapabileceğimiz bir şeye bakabiliriz daha çok. Şu tarz yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu aklımızda bulunsun. Yani şöyle şeyler de yapabiliriz gerçi. Daha çok pastel renkler kullanılmış gördüğünüz gibi. Ya burada inceleyip buradan tabii ki feyz alabilirsiniz tamamen. Çünkü geri kalan yani sizin yaratıcınız benim gördüğüm kadarıyla genelde pastel renkler tercih edilmiş. Belki baskısı daha sağlıklı alınabileceği içindir. Çok bilmiyorum. Çok bilgim yok bu konuda. Benim hani satış alanım arasında çok girmiyor bu tarz ürünler ama bir yerden de başlamak istiyorum. Bu pastadan kendime pay çıkartmak istiyorum açıkçası. Mesela şu oldukça tasarlanabilir gibi geldi bana. Buna benzer bir şey yapabiliriz. 4 satış yapmış bu da. Yani çok satış yok ama bu aklımızda bulunsun. Yani buna benzer bir ürün. Tabii biz mesela 4 satış olduğuna bakmayın arkadaşlar. Biz bunu daha iyi bir reklam yönetimiyle çok daha fazlasını satabiliriz. Daha iyi açıklama, daha iyi bir kelime girişiyle birlikte daha çok satabiliriz. Mesela buradaki şeyler gördüğünüz gibi 13.000 tane satmış ve en çok satılanlar arasında. Bu tarz bir şey de tasarlayabiliriz. Evet ya buna benzer şeyler tasarlayalım diye şu an düşünüyorum. Genelde pastel renkler kullanalım. Yani tamam. Şimdi bunlara şöyle bir baktık, bir fikir edindik. Sonra Canva'ya geliyoruz. Tabi burada internet üzerinden de direkt Canva diye aratıp kullanabilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde uygulamasını indirip uygulamasından da kullanabilirsiniz. Ama ben şu an sizin internet üzerinden kullanacağınızı düşündüğüm için buradan ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar yine buradan bakalım bize hangi boyutlarda veriyor. Açıklama kısmından bakalım bize hangi boyutlarda verecek. Biz de o boyutlara göre şey yapalım. Anladığım kadarıyla arkadaşlar bu mesela 3.4 olduğunda 6.8, 9.12 vesaire ölçülerinde, inç ölçülerinde siz şey alabiliyorsunuz. Çıktı alabiliyorsunuz. Yani belirli bir skalanın içinde yaparsak bunu farklı boyutlandırabiliriz. Boyutlandırmaları da göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar mesela biz bugün 9.12'de yapalım zaten bu aşağı ya da büyük 12.16 yapalım aşağı yukarı hani insanlar farklı boyutlarda da şey alabilsin. Çıktı alabilsin diye düşünüyorum şu an. 4.6'da 6.9'da yapalım yani insanlar farklı boyutlarda çıktı alabilirsiniz. Siz de bu şekilde ya buradan açıklamalara bakarak kendiniz bir tasarım oluşturmanız gerekiyor. Şimdi özel boyut diyorum arkadaşlar. Burada anladığım kadarıyla şöyle 6.9 inç benim şimdilik inç ayarlamamız gerekiyor tabii. Şuradan 6 yapıyoruz. Şuradan 9 yapıyoruz. Yeni tasarım oluştur diyoruz.
Şimdi bize böyle bir şey verdi. Çalışma bunun adı neydi? Tuvali verdi arkadaşlar. Tuval üzerinden yapabiliriz. Hatta bakın bunu biz ne olarak aratmıştık? Minimalist Art. Wall Art diye aratmıştık. Mesela bunu Canva'da bir şablon olarak bir aratalım bakalım neler çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi burada düzenlenebilir. Çok farklı içerikler çıktı. Siz bunlara ekleme, çıkartma yaparak da kullanabilirsiniz. Hatta bugün şunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yani mesela bunu nasıl yapmış? Şunları koymuş. Yani tamam, yani böyle şeyler yani aklımıza bulunsun. Mesela yeni bir sayfa açalım. Başka ne olabilir? Burada örnekleri de varmış zaten. Hani hiçbir şey bilmiyorsanız buradan da şey alabilirsiniz. Ne denir? Teyze alabilirsiniz arkadaşlar. Örnek alabilirsiniz yani. Şöyle boyutlandırmalarını ayarlarsınız. Mesela okey. Şurayı seçemiyor muyum? Mesela bunu büyütebilirsiniz. İşte şu arkadakileri de büyütürsünüz. Hatta ya şunu grup olarak alabilsem aslında çok iyi olacak. Bak bir dakika. Hala evet. Şurayı gruplandırın mesela. Sonra şu. Of. Şöyle. Yok. Neyse işte arkadaşlar ayarlayın. Şu an olmadı hiç. Şöyle ortalıyorum. Arkaya bir paslarlayayım falan. Tamam ya, yaparız arkadaşlar bunu. Çok zor bir şey görmedim ben açıkçası. Şimdi bileşenlerimize geliyoruz. Şimdi ondan önce bir arka fonu bir renk yapalım. Yani şöyle bir renk. Burada direkt çıktı zaten. Şöyle bir renk olabilir. Evet. Bu tarz bir renk kullanabiliriz. Bakalım buralarda kullanılmış mı? Evet, kullanılmış gördüğünüz gibi. Yani bunu tabii siz daha farklılaştırabilirsiniz. Şuradan gelirsiniz. Renk paletinden renginizi ayarlarsınız. Böyle daha açık bir renk. Hatta biz bunu kullanalım. Şöyle açık bir renk yapabilirsiniz. Sonra yine bileşenlerden şekil diye aratalım. Bakalım ne çıkacak. Şekiller. Düzensiz şekil. Gördüğüm kadarıyla genelde düzensiz şekiller kullanılmış ve satılmış. Evet, gördüğünüz gibi düzensiz şekiller. Bakalım bize buradan yine ne çıkaracak. Tabii bu sizin internetiniz hızlı olduğu için bu kadar sizi bekletmez. Ama benim internetim problemli olduğu için şu an beni bekletiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada düzensiz şekiller var. Zaten burada da gördüğümüz çalışmaların %90'da düzensiz şekiller kullanılmış. Hemen biz de düzensiz şekillerden kullanalım çalışmamızda. Örnek veriyorum, şunu alabilirim. Şöyle. Hatta yani şu şekilde mesela bunu buraya koyabilirim. Şunu dursun, bence kullanılabilecek bir şey. Hatta bunların da tabii ki de renklerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle daha çok pastel bir renk yapabilirsiniz. Sonra ne kullanabiliriz? Bakıyorum şu an. Mesela şunu kullanabiliriz. Şöyle alt tarafa. Şu şekilde. Yine benzer olarak şunu kullanabiliriz. Hani kenarlara koymak istiyorum ben genelde bunları. Şöyle büyütüp hani daha farklı da kullanabilirsiniz. Şunu kullanabiliriz. Bunu içeride kullanalım arkadaşlar. Bakın şimdi bunu şöyle içeride kullanalım. Ama şu üstte olsun. Nasıl yapıyorduk? Konumlandırdan. Bunun videolar olduğu için arkadaşlar ayrıntılı şey yapamıyorum. Anlatmıyorum daha doğrusu. Konumlandırdan üst diyoruz. Şunu. Üst. O öyle üst değil. İleriye. Evet, şöyle üste çıkmasını sağlıyoruz. Tamam. Bileşenlere geri geliyorum. Son kullanımlardan. Pardon. Şuradan yine düzensiz şekil olarak aratıyorum. Mesela bunun rengini değiştirebiliriz tabii ki. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yani pastel renk. Bakın şu olmadı. Mesela bunu buradan kaldırıyorum. Bunu yapacaksak bu olmadı buraya. Şu şekilde ekleyeyim. Bunu da alıp yukarı taşıyorum. Ama rengini biraz açacağım. Çünkü bakın bu rengi açık olduğu için burada biraz sırıttı. Şöyle açacağım bunun rengini. Şöyle beyaza doğru yaklaştırıp evet. Şeklinde şekli şu şekilde olsun. Şöyle biraz büyüteyim. Evet. Mesela bunu da böyle büyüttüm. Yaprakken kullanmak istiyorum. Hatta bunu biraz aşağı çekebilirim. Şunu kullanabilirim. Sonra tekrar bileşenlerden düzensiz şekillere bakmaya devam ediyorum. Yani ben
bugünlük en azından böyle bir şey tercih ettim. Şöyle bakalım. Şuradan mesela sihirli önerilerden belki beğendiğimiz çıkar. Şunu kapatıyorum. Sileyim. Evet. Mesela buradan kullanabiliriz yine. Ya mesela bunu alırım. Şu şekilde. Şuraya yapabilirim yani. Sonuç olarak arkadaşlar bu sizin tasarımınız. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Mesela sizin için güzeldir, benim için çirkindir. Yani arkadaşlarınız tavsiyesine çakmayınız ve bunu alacak, satın alacak şey için de güzel gelebilir yani. Bu olabilir. Ona göre düşünün. Zaten bu hani sanat arkadaşlar. Herkesin kendi şeyi. Hayal gücüne kalmış bir şey mesela. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Onun için lütfen kendinizi kasmayın. Şöyle yine buradan sihirli önerilere bakalım. Kullanabileceğimiz, yani güzel olduğunu düşündüğümüz bir şey var mı? Mesela şu an bu yaptığım size saçma gelebilir, kötü gelebilir. Çok normal. Çünkü yani bu benim bakış açım. Ya ben güzel görüyorumdur, size kötü geliyordur. Yani size kötü gelen başkasına güzel gelebilir. Şunu yine konumlandırdan arkaya atıyorum. Geriye şöyle, evet. Ama biraz yamultacağım. Ama bu mesela buraya olmadı yani. Bu şekilde kalabilir aslında. Mesela buraya yazı yazabilirsiniz arkadaşlar bunların üzerine. Ne yazabilirsiniz? Hemen gelip buradan yine bakalım. Mesela Matisse yazmış. Biz de Matisse yazalım. Ama tabii ilk önce bunu bir çevirden bakın ne demek. Neydi Matisse? Bakalım ne demekmiş. Marka galiba arkadaşlar bu. Ya mesela bunu kullanmayın. Bu markaymış. Yani bir anlamı yok benim anladığım kadarıyla. Yani bir anlam ben bulamadım en azından. Mesela şurada ne yazıyor? Ya da şurada. Şöyle bakalım yani biraz. Ya bir motivasyon sözü falan yazıyorsa siz de yazabilirsiniz. Mesela şu farklı bir bakış açısı. Gördüğünüz gibi. Genelde yazmamışlar bu arada. Siz de hani ben yazmanızı pek tavsiye etmiyorum şu an. Mesela düz çizgi eklemek istiyorum arkadaşlar. Bileşenlere geliyorum. Düz çizgi. Şöyle alıyorum. Bunun şöyle boyutunu ayarlıyorum. Bunu buraya koymak istiyorum yani. Tamamen şu an kendi hani şeyim, inisiyatifimde olan bir durum. Yine görsel düzenden rengini ayarlıyorum. Aynı renk olsun. Aynı renk olmasın. Yani şu an şöyle bir renk olsun. Şuradan şeffaflığını ayarlıyorum. Çok böyle belli olmadı. Bu da hiç belli olmadı ya. Renk olmadı. Şöyle bir renk, evet. Ya bu da buraya olmadı. Ya bu böyle kalabilir aslında ya. Şu an hani buraya mesela yakıştıramadım. Siz de tabii yani bunu tasarlarken aklınıza farklı şeyler gelecek. Farklı seçenekler gelecek. Ona göre şekilleneceksiniz. Mesela şunu ekleyebiliriz şöyle. Şu an mesela bu benim gözüme hoş geldi. Bakın şöyle bir şey de varmış. İsterseniz böyle şeyler de ekleyebilirsiniz. Ben şunu mesela şuraya şöyle bir şey eklemek istiyorum. Mesela bu güneş gibi hani dursun. Örnek veriyorum. Sonra buradan çizimler de yapabiliyorsunuz. Bu arada biliyorsunuzdur ki Canva'dan çizimler yapılabiliyor. Mesela buraya çizim ile ekleyebilirsiniz. Hemen geri alıyorum. İşte şöyle daha kalın bir kalemle yapabilirsiniz. Tabletten vesaire yapıyorsanız daha kolay olacaktır. Şununla mesela. İmzanızı atabilirsiniz tabii ki. Örnek veriyorum, ben şu an buraya şey çizmek istiyorum. Bir papatya. Şöyle. Tabii ki benim şu an mouse'umdan dolayı güzel olmuyor ama siz tabii çok daha güzelini yapın. Şudur. Olmadı. Şöyle. Şöyle. Sonra bunun içini boyayabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ben bunu sarıya boyamak istiyorum. Yani tamamen alakasız ama ben sarıya boyamak istiyorum böyle. Siz de boyayabilirsiniz. Evet. Bu
şekilde. Mesela bunu böyle yaptım. Aynısını diğer tarafa da yapabilirim. Bir benzerini ya da. Bunu böyle tasarladığımı varsayıyorum. Yani arkadaşlar şu an bittiğini varsayıyorum. Tabii bunun için çok daha uğraşmak gerekiyor. Yani satılabilir bir kıvama getirmek için. Ama şu an bittiğini varsayıyorum. Bunun kaydını da buradan indirden PDF baskı olarak alabilirsiniz kaydını. Zaten istediğiniz yere de inecektir. Bakın böyle PDF baskı olarak iniyor. Hatta ben kaydedeyim. Belki satışa sunarım bunu da bilmiyorum. Dursun. Şunu kapattım. Mesela biz böyle bir şey tasarladık. Siz çok daha farklı, çok daha üzerine uğraşarak, zaman ayırarak, farklı şeyler ekleyerek tasarlayabilirsiniz. Buralardan örnekler de alabilirsiniz. Sonra bunu nasıl yükleyeceksiniz? Bunu arkadaşlar yeniden boyutlandırıp A4 boyutunu alın. Broşür boyutlarını alın. Sonra bunu zip dosyası haline getirip sonra Etsy'ye yüklüyorsunuz. Yükleme videosu içinde ayrı bir video çekebilirim. Şimdi bunun boyutlandırmasını vesaire yeniden boyutlandır özelliği size açık değilse bu premium bir özellik. Bunu yeni bir sayfa açıyorsunuz. Bunun hepsini kopyalayın. Mesela yeniden boyutlandırdığınız kısmında oraya şey yapın. Ekleyin. Sonra da düzenlersiniz çalışmanızı. Bu şekilde. Bu şekilde de bu şeylerinizi tasarımlarınızı yapabilirsiniz. Minimalist volt artlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Size bir fikir olsun. Biz nasıl tasarlıyoruz? Yani tasarlamak istesem nasıl tasarlardım? Bunları göstermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolara bakmayı unutmayın. Onlardan da yararlanacağınızı düşünüyorum. Hoşçakalın. Şu tasarladığımızı da göstereyim mi? Yani çok saçma olmuş bu arada. Yani çok da güzel bir şey olmamış ama yani yaparken güzel gibi gözüküyordu en azından. Şöyle bir şeyle tasarlanabilirmiş. Arkasının rengini değiştirip ya da değiştirirsek nasıl olur? Şöyle yapayım. Şöyle bir beyaz yapayım. Çok daha kötü. Şu daha iyi. Evet mesela böyle bir şey yapılabilirmiş. Bunu da kaydını alacağım. Bunu da kullanırım. YouTube küçük resim olarak kullanırım diye düşünüyorum. Şöyle indireyim hatta. Şöyle kaydediyorum. Tekrar bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.